Ja nie przyszedłem uczyć was gry w szachy, nie wymagam od was umiejętności gry w szachy. Ja dzisiaj przyszedłem opowiedzieć wam o tym, w jaki sposób nasze myślenie szachistów wykorzystać w codziennym życiu. Przed nami Michał Kanarkiewicz, mistrz szachowy, który przekłada swoją wiedzę na temat podejmowania decyzji, myślenia strategicznego na realia biznesowe. Chodzi mi o to, żebyście wyszli z taką realną wartością, żebyście jutro, wyjeżdżając z naszego dzisiejszego spotkania, wrócili do swojego biura, do pracy z przeświadczeniem, że ten czas był nie tylko mile, ale też, mam nadzieję, wartościowo spędzony. Definicji strategii w literaturze jest bardzo wiele, ale jest taka jedna definicja, która mnie szczególnie urzekła. Kiedyś dr Witold Jankowski powiedział, że strategia jest procesem, który przekłada intencję w działanie. I to się składa z 4 kroków. Po pierwsze mamy intencję, po drugie mamy analizę, decyzję i działanie. I zobaczcie proszę, że tak jak tutaj wypisaliście, tutaj się pojawił pomysł, long term, tak, czyli długoterminowość. Bardzo często strategia jest właśnie długoterminowa. Zasoby, tak, bo często w strategii alokujemy zasoby i tak dalej, więc jak najbardziej te wszystkie skojarzenia są słuszne i zgodne z rzeczywistością. Kiedyś Sun Tzu powiedział, że strategia bez taktyki jest najwolniejszą drogą do zwycięstwa. Zaś taktyka pozbawiona strategii jest zgiełkiem poprzedzającym klęskę. Ja nie znam lepszego cytatu, który porównuje strategię i taktykę, bo to nie jest pytanie, co jest ważniejsze, tylko co zrobić, żeby one mogły równolegle funkcjonować. Jeżeli tworzysz plan A, B i C, nawet jeżeli one nie wypalą, to łatwiej stworzycie plan D i kolejne, ponieważ jesteście uelastycznieni poznawczo, ponieważ wasz umysł jest wytrenowany do tego, żeby tworzyć kolejne plany. Ja tak zrobiłem, no i tak się stało, że po 5 godzinach bardzo długiej partii uzyskałem najważniejszy remis w moim życiu z 12 mistrzem świata, czyli Anatolijem Karpowem. Powiem wam o celach mistrzowskich i celach wynikowych. Adam Małysz, kiedy był pytany, panie Adamie, jaki jest pana cel na najbliższy konkurs? Adam Małysz odpowiadał C, czyli chcę oddać 2 równe skoki. I to w pewien sposób zapoczątkowało nową metodologię wyznaczania celów. Na początku w sporcie, a później to też się przeniosło do świata biznesu. Ponieważ zaczęto po prostu wyznaczać cele przez pryzmat nie tylko wyniku, ale stawiając przede wszystkim za priorytet rozwój, żeby być w tym regularnym, powtarzalnym, żeby osiągać swoje cele. Mam takie poczucie, że my jako ludzie generalnie nie lubimy zmian. Natomiast kiedyś Mark Twain powiedział, że jedyną osobą, która lubi zmiany, jest dziecko z mokrą pieluchą, dlatego to jest zupełnie naturalne, że my tych zmian nie lubimy. Co nie zmienia faktu, że możemy przygotować siebie i nasz zespół do tego, jak w tych zmianach się odnajdować. Nie chcę wam powiedzieć tego, że na przykład, nie wiem, przychodzi wasz przełożony i mówi: Iwona, słuchaj, ty masz zaimplementować zmianę, mówi ci o tej zmianie, a ty sobie mówisz: o Jezu, ja w to nie wierzę, nie, jak ja mam powiedzieć swoim ludziom, jak ja mam ich przekonać do zmiany, w którą ja nie wierzę. To jest szalenie ważne, żeby być autentycznym, bo ludzie chcą mieć autentycznych liderów, czyli takich, którzy mówią to, co czują, co myślą. I teraz od wersji pod tytułem nie, ja też nie wierzę, to jest beznadziejne, do wersji pod tytułem mam swoje wątpliwości, ale spróbujmy, jest drobna różnica tak naprawdę w przedstawieniu sytuacji, troszeczkę inaczej skonstruowanej zdania, a inaczej zupełnie działa na motywację waszego zespołu. Weźmy sobie taki case. Tutaj będzie czas. A tutaj weźmy sobie wartość sprzedaży. Naszym punktem A, tu gdzie jesteśmy dziś, jest to. Powiedzmy, że dziś 2021 jest 100. I chcielibyśmy, żeby w 2024 być tutaj, w punkcie B. To, co tutaj powstaje, to jest luka strategiczna. Właśnie zredukowanie tej luki strategicznej pomaga rosnąć bardzo, bardzo szybko i bardzo też intensywnie i po prostu realizować wasze wielkie cele i ambicje. Kto pamięta z was Kasparowa? Wybitny szachista, znany też bardzo z jednej rzeczy w historii. Grupa rozwiązała, że to jest mecz z superkomputerem Deep Blue, a teraz pierwsza osoba, która powie, w którym to było roku, wygrywa książkę. Proszę bardzo, później podpiszę, jeśli będziesz miał ochotę. Słuchajcie, rzeczywiście to było ważne wydarzenie w dziejach szachów, ale nie tylko w dziejach szachów, bo ogólnie w dziejach ludzkości, dlatego, że od tamtego czasu uważamy, że maszyny sprawniej, szybciej i lepiej liczą od człowieka. Planowanie od punktu A do B oczywiście jest szalenie ważne i my się tego uczymy od dziecka i tak, to nam pomaga funkcjonować, natomiast od B do A może być też równie inspirujące. Jeżeli wiecie, że ostatnim zbijanym pionkiem jest ten na polu D7, to zobaczcie, zmniejsza się wam w ogóle liczba scenariuszy do rozważenia. W pewnym sensie
to planowanie od punktu B do punktu A i w ogóle to planowanie może mieć też odzwierciedlenie w waszym codziennym funkcjonowaniu. Pokazaliście to w waszych case'ach, które przed chwilą mówiliście. Najczęściej planowanie od punktu B do A, czyli od mety do startu, pozwala zaoszczędzić czas. A czas jest szalenie ważny. Mówi się, że czas to pieniądz. Czas jest też w wielu innych obszarach, nie tylko pieniędzy ważne, bo to jest jedyna rzecz, której nie możemy kupić. Dlatego warto tym czasem, a w zasadzie sobą w czasie, żeby być hiperpoprawnym, umiejętnie zarządzać. Kiedyś Simon Sinek powiedział, że liderzy nie są odpowiedzialni za wynik. To za co są odpowiedzialni liderzy? Za ludzi, którzy są odpowiedzialni za wyniki. Moim zdaniem dużo ważniejsze jest od tego, co ja wam powiem dzisiaj, co wy z tym zrobicie, jakie wy z tego wnioski weźmiecie. Bo jeżeli do was przyjdzie pracownik i powie, kurczę, porażka, duża porażka, to powiesz, nie, słuchaj, to jest lekcja, wyciągnij z tego wniosek. To nie tylko zarządzisz emocjami tego współpracownika, ale też waszego całego zespołu, bo będzie dużo lepsza energia do rozwoju. Budujcie te zaangażowane zespoły między innymi poprzez to, że będziecie ich uczyć, w jaki sposób właśnie zamieniać porażki w lekcje, bo to może całkowicie odwrócić i zmienić z dużą korzyścią sposób motywowania waszych zespołów. Bardzo dziękuję, jak zawsze kończę szach i mat. Bardzo dziękuję. Dobrze, to w takim razie zaczynamy. Trzymajcie kciuki za swoich kolegów. Tu rzeczywiście mamy niestandardowe otwarcie. Na szachownicy numer 5 mamy klasyczny gambit królowej, taka ciekawostka. Leje się krew na trzech. Daje się krew na trzecie. W tych najbardziej niestandardowych otwarciach jest największa szansa, żeby mnie zaskoczyć. Nie ma co ukrywać. Dobra, wezmę tą wieżę. Nie! O, kibice, tutaj dajecie. Od siebie. Jesteście 6. zawodnikiem w tej symultanie. Szach, mat. Dziękuję bardzo. Bicie w przelocie. Szach, mat. Dziękuję. Dzięki. Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi, ale to... Szachmat. Dziękuję. Dziękuję. Miło było zagrać. Dobra partia. Szachmat. Dziękuję. Super. Gratulacje dla wszystkich. Dziękuję. Gratulacje dla wszystkich uczestników. Dziękuję bardzo. Dobrze poszło. Dobrze poszło.